Hai begulai enggau aku Malala siku ari admin ruai rumah panjai ti ngeluarka program pengingat tuai ti ditusi tuai Thomas Teguh Laka diatu kitai benung ninga jerita Empari okay. Nyadi peda aku diatu pemayuh orang ti udah subscribe ti nitihka program Pingat Tuai tu udah mayuh iya nya udah datai 14,000 lebih. Nyadi bisi bala ne tadi uhh ngasuh ngajat jaku tundi ke batang iya. Tang aku bepikir uhh taja ai jaku tundi angka nya bisi amai ga kini laban nya kena mantai ke pengaga uhh kitai udah datai 14,000 iku nampung ba ruai rumah panjai kitai ti ningaka program Pingat Tuai Jerita Empari Tempan Besi. Ari nya aku lalu berunding uhh engka aku nulih ngajat bala admin ke ngatur pekit share uhh link Pingat Tuai enti nulih ngajat. Nyadi aku bisi chara bukai alternatif bukai iya nya kitai ngaga siti video. Video tu tadi kena kitai tadi mantai ke pengaga ati ketegal kitai udah datai ba taun 2021. 2021. Ari nya aku minta bala kitai sama ngaga siti video, ngaga siti video nang ngira sapa kita bala admin ke di dalam ruai rumah panjai ke bukai ke dalam group WhatsApp ke dini-dini endur kita ah. Nyadi aku minta kita sama-sama ngaga siti video iya nya video meri selamat Taun baru, selamat taun baru taun 2021. Lalu video nya tadi lalu post kita ngagai aku, udah nya aku lalu edit lalu dikeluarka ba ruai rumah panjai. Laban nya meh siti ari objektif kitai uhh ngaga program tu iya nya kena ngerapitka kaul bala kitai ti ninga program tu. Nyadi chara ngambi video nya mudah aja, kita ngambi video ngena telefon, aku ditu pun ngena telefon aja. Ambi video anang bediri metu tang melintang mega tu. Ambi video metu. Orang nya tadi lalu gambar. Okey. Nyadi skrip iya senang aja. Hai, aku Malala hari ini pada penatai kita meri selamat taun baru 2021. Arka program pingat tua kitai terus maju. Ah nya aja. Au. Nyadi aku minta kita tadi ngaga video pandak nya tadi lalu kirum kita ngagai aku. Okey nombor telefon aku 010 88 333 57. Aku ngulang baru, 010 88 333 57. WhatsApp kita ngagai aku, orang nya aku deka edit dah. Nyadi kita ke bejaku tadi enda okay mesti kita aja tang angka bisi bala kita sebilik bukai pan tau ga. Au. Nyadi jaku skrip tadi pandai aja. Padah ke nama kita penatai hari ni meri selamat taun baru. Tauka bisi jaku bukai pasal pingat tuai. Ah nya aja. Empai ti. Au. Nyadi aku ngulang baru ah baka tu ku iya. Ambi kitai video baka tu ah endang ngira kita ngena jari ka stand baka tu tauka ngena bisi tiang telefon diri empu ka ah ke ngena stand empu lalu bejaku. Hai aku Malala ari Miri deka meri selamat taun baru taun 2021 ngarap pingat tuai terus maju. Ah maka nya. Nyadi enti kita bisi jaku bukai tau ga tang anang kelalu panjai au laban aku kai diedit iya dipegulai ka aku enggau bala kitai ke bukai. Enda ngira ke dalam group WhatsApp tauka nadai dalam group WhatsApp. Enti kita ka ngaga tu gaga diatu laban aku nguji edit enggau jampat lalu deka dikeluar ka aku kena satu ari bulan satu ila. Au satu hari tu. Ulih? Ha, nyadi tu meh tanda kitai tu tadi chukup gaga uhh begulai ba ruai rumah panjai kitai lalu sama-sama nyambut taun 2021 taja pan enda ulih ngajat. Dipeda bejaku, didinga bejaku mengketu pan dah uhh chukup manah. Nyadi enggau peluang tu sekali agi aku meri terima kasih ngagai semua bala kita ti uhh udah nyukung ruai rumah panjai tu lalu subscribe lalu share link udah nya lalu like meri komen peransang lalu ngirum video ngagai aku awakka video nya tadi ulih didit kitai ulih dipeda kitai ditu selama lama iya ila. Ulih? Okey nya ja ari aku Malala. Selamat taun baru taun 2021. Pengingat tuai asal penatai kitai. Terima kasih.